Sekarang saya akan unboxing harddisk eksternal Transcend StroJet 25M3 1TB. Di sini ini ada fitur-fiturnya dari Transcend StroJet 25M3 ini. Ada shockproof, terus one touch backup, file encryption. Apa ini? Oh, garansinya 3 tahun. Di sini ada triple protection, USB tipe A konektor. Ini USB nya pakai USB 3. Terus di sini ada spesifikasinya, tuh bisa dibaca. Storage media 2,5 SATA hard disk drive. Baca sendiri. Ya, langsung saja kita unboxing dari bawah ya. Aduh, pelan-pelan. Jeng jeng. Ini harddisknya. Terus ini ada apa ini? Eksternal. Apa ini? Tidak tahu saya. Oh, teman-temannya juga ada ini. Tuh, ini apa lagi nih? Mantap. Sini apa lagi nih? Portable atau desktop storage. Waduh, apa ini? Nggak tahu nih apa ini saya ini. Nggak tahu nih. Tuh bahasa apa tuh, macam-macam bahasa. Udah nggak tahu. Di sini ada harddisk eksternalnya, terus ada kabelnya. Ini USB 3. Kalau USB 3 ini ininya biru, tuh biru. Kalau USB 2 rata-rata hitam, ada yang putih gitu. Kalau biru ini pasti USB 3. Udah, cepat biar. Sekarang saya akan coba buka ini karet loh ini penutupnya karet, ini plastik, ini karet tuh. Sekarang saya akan coba buka ya. Oh, apa sih di dalamnya itu kayak gimana? Pelan-pelan turun lagi, udah kelihatan. Turun, aduh dapat. Turun lagi. Sini. Ini agak susah ini, masih perawan. Sudah terbuka. Ini dalamnya, ini belakangnya ini ada bautnya. 2, 3, ada 3 baut di belakangnya. Terus ini depannya kayak gini. Tadi untuk backup ini sekali tekan backup semuanya, masuk semuanya file-file di sini. Oh ya, di sini ini untuk colokannya yang mana sih?
ini ya, ini tuh cuma satu ya pastilah ya. Ini kayak gini, ini karetnya ini. Oh, oh ternyata bolong ininya. Tuh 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 tuh. Oh berarti tulisan tadi ngikut ini, ngikut di bodinya Transcan. Iya berarti gitu. Sudah, mungkin itu saja, nggak saya coba. Kalau pengen lihat performanya silahkan lihat video dari teman-teman YouTuber yang lain. Udah, mungkin itu saja unboxing saya kali ini. Saya minta like, share, komen, dan subscribe channel saya ya. Terima kasih, bye bye.